Recibimos a Rubén Cafaro, ingeniero aeronáutico y mecánico, además perito judicial, un hombre con vastísima experiencia. Rubén, buenas tardes, gracias por estar aquí. Buenas tardes, bienvenido. Estamos todos conmocionados viendo estas imágenes que ahora vamos a reproducir y ver si se puede explicar esto. ¿Qué pasó? Bueno, es muy prematuro decir, pero por lo que uno observa, el helicóptero que está arriba inicia un descenso suave y con la parte del fuselaje, la parte posterior del fuselaje, colisiona con el cono de cola del helicóptero que iba abajo y también rompe el rotor de cola. Bueno, esta colisión se ve en las imágenes, caen ambos helicópteros y bueno, con la consecuencia funesta de 10 personas fallecidas. ¿Hay antecedentes de situaciones similares? Porque ¿puede un piloto no darse cuenta de la distancia tan corta en la que está el otro helicóptero? Hay muchos antecedentes, muchísimos. Lo que pasa es que estos pilotos que tenían mucha experiencia, a veces hay un exceso de confianza y se producen estos accidentes. Es bastante común cuando volando en forma próxima. Es muy común estos accidentes, por ejemplo, en las escuadrillas de acrobacia. Ah, claro, sí, porque precisamente están trabajando siempre a una distancia muy cerca y un vaído, una fracción de segundo y ocurre un siniestro. ¿Cómo se planea un día de trabajo? Porque entendemos que era una filmación, por lo tanto, bien decía usted, van a trabajar muy cerca, pero los dos pilotos igual, aquí no hay rutas porque están definiendo un área, un espacio de trabajo absolutamente, digamos, doméstico, están allí. Se planea, se juntan esa mañana, la noche anterior, dicen, bueno, yo voy por acá, se define a qué altura va a trabajar cada uno, o es así, bueno, vamos viendo. No, esto se llama espacio aéreo no controlado. Bien. Los pilotos previamente conversan entre ellos, che, ¿cómo va ahí? Yo voy acá, fíjate acá, y se intercomunican con ellos. Porque evidentemente... O sea, ellos estaban intercomunicados. Claro. Todo el tiempo. Todo el tiempo. Entonces dice, fíjate, voy a la izquierda, voy a la derecha, pero un viejo adagio popular, hasta el mejor cazador se le escapa la pérdida. Exceso de confianza, dice usted que pudo haber sido. Puede haber sido un exceso de confianza. ¿Cuál es la vista periférica que tiene un conductor desde el helicóptero? ¿Hasta dónde llega a ver? Bueno, el campo es bastante amplio, pero me da la impresión de que el piloto que iba en el helicóptero de arriba, que inicia el descenso, no ve que abajo estaba próximo, no lo ve. Y el piloto que iba abajo, de pronto se ve con que un helicóptero con la panza, con la parte inferior del fuselaje, y bueno, y no lo puede evitar. Y no se controla más. No hay tiempo. ¿No hay manera desde el volante controlar la caída? Sí, pero no hay tiempo físico. Claro. Porque es muy poca la distancia. O ya se rompió la hélice incluso. Cuando impacta el helicóptero que está arriba con el de abajo, rompe el cono de cola y también el rotor de cola del otro. Y se produce una inestabilidad que los dos helicópteros caen. Estamos en el terreno de las suposiciones, ¿verdad? Porque lo que tenemos son estas imágenes y la experiencia de Rubén Cafaro, que es ingeniero aeronáutico, mecánico, perito judicial. Pero, digo, avanzando en este terreno, Rubén, ¿pudo haber ocurrido, recién nos preguntamos aquí en la mesa, un desmayo de alguno de los dos? ¿Pudo haber ocurrido que alguien de la producción les pidiera acérquense más? Bueno, eso lo va a determinar la Junta de Accidentes. En la Junta de Accidentes hay varios oficiales, el oficial técnico, un ingeniero, el oficial de operación, un piloto y un oficial médico. Después de esto se hace la autopsia y en base a la autopsia se podrá determinar si hubo un vaído, una baja de presión. Es un tema médico que a mí me escapa. ¿Los helicópteros, así como los aviones, tienen la famosa caja negra? No, tienen. No todo, porque se obligan a que los aviones de transporte de línea aérea que transportan pasajeros y carga, ellos sí tienen la caja negra. Estos no. Estos eran dos naves modernas, dos buenas, usted por lo que pudo ver, los helicópteros estaban en condiciones. No, bueno, obviamente que si los helicópteros estaban volados, tenían el certificado de aeronavegabilidad vigente, firmada por un ingeniero o un técnico aeronáutico mecánico, sí, estaban legalmente. Y los pilotos también. ¿Cuál es la causa más común de accidentes con helicópteros?
colisiones como esta, un helicóptero puede tener una emergencia y si tiene la suficiente altura, el piloto puede entrar en autorrotación, ¿vale? Si supóngase que se para el motor, entonces el piloto puede planear, que se llama autorrotación. Entonces la hélice, el rotor, las palas, el rotor principal giran locas, pero cuando llega a su puede aterrizar. Pero acá no hubo tiempo. No había altura. Lo que es increíble con tanta gente observando, tantas cámaras grabando, tanta persona intercomunicada, cualquier productor puede estar diciéndole, están muy cerca, están volando cerca, ellos mismos entre ellos. Es increíble, estamos haciendo un espectáculo. C5N, ha habido muchos accidentes de helicóptero, por ejemplo, en la carrera en Dakar también, en África. Claro. Están cerca y y yo he visto en carreras de auto que los helicópteros se pasan a veces muy cerca y bueno, Usted dice que a pesar de la experiencia, arriesgan de más. O confiados en esa experiencia, van al límite. Entran en un terreno en que yo llamaría el vuelo temerario. Clarísimo. Que se está jugando ahí. Los pilotos de la escuadrilla de acrobacia, casi todos mueren. Yo he visto una vez un campeón mundial de acrobacia sobre el Río Plata hace 40 años, después murió en un accidente en una exhibición. Claro. En una escuadrilla de acrobacia de la Fuerza Aérea de Italia, el guía, muy bajo, y se estrelló toda la escuadrilla, que eran 4 o 5 aviones. La mayoría de los accidentes son por fallas humanas. Y cuando digo falla humana no es el piloto, el mecánico, el controlador de vuelo, el de la meteorología. Volar sobre zonas de montaña, como ahí, tienen muchas particularidades, porque en la montaña, mucho desierto, se calienta más esta zona, más esta zona, más esta zona, y las columnas de aire cambian la densidad, entonces el piloto está por ahí, suben los que se llaman pozos de aire ahí. Bueno, ¿puede ocurrir? Claro que puede ocurrir. Eso lo va a terminar la Junta, pero a mi entender, por lo que yo veo, el piloto del helicóptero que iba arriba empieza un suave descenso, no con la intencionalidad de colisionar, pero bueno. Uno entiende que eran dos pilotos experimentados, padres de familia, uno entiende que no salen a arriesgarse la vida, no salieron a ganarse el pan de cada día, no salieron a trabajar con un equipo de filmación. Quizás le pidieron algo más o quizás creyeron que pudieron ir un poquito más al límite. Son pilotos muy experimentados. Uno estuvo en Fuerza Aérea. ¿Usted los conoce? No, pero conoce su currículum. Sí. Uno estuvo en Fuerza Aérea, voló en Malvinas, otro en la Antártida, el otro era piloto de ejército con mucha experiencia. El vuelo militar por las condiciones, es más arriesgado. Claro. Porque el vuelo militar a veces significa volar en formación cerrada, punta ala con punta ala, helicóptero con helicóptero, y bueno, es más temerario porque la actividad sí lo exige. Claro. Eran muy experimentados, pero bueno, quizás estaba muy pegado, muy cercano. Che, bajate, cuidate más, correte un poco a la izquierda. No lo sé. Una tragedia, lamentable. Rubén, le agradecemos muchísimo este contacto y tratar de... Bueno, queríamos entender cómo puede ocurrir esto y ahora nos dice que es bastante... Yo creo que lo más lamentable acá son las vidas humanas. Absolutamente, claro. Porque los helicópteros seguramente tenían seguros, pero las vidas humanas no se recuperan. Y máxime que eran chicos, todo de la vida humana es muy importante, pero chicos que eran deportistas muy destacados. Tremendo. Por eso salió el presidente de Francia. La chica esa tenía 25 años, campeona olímpica en Londres. Bueno, la aviación es así. Es el más seguro de los medios de transporte, pero cuando hay un accidente muere mucha gente. Entonces... Le agradecemos muchísimo. Muchas gracias. Bueno, no, por favor, a ustedes. La aviación es así, nos decía Rubén, y también la televisión.